Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. Hello, díwit, G.U. fásrás bhui Gaeilge Weekly agus nach moithín sé go híntach ar fad a bheith an labhairt liveríis tar éis mugha a chailú ar feadh cúpla lá an teachtain scatar brónarm tá brónarm nach chuirmén an episód a chuirmach bhí slide an orm ar feadh beidir seachtain ribh sin ceapan bhfuil slide an ag an lán daoine le cúpla seachtain in ús ní amháin an sios a spáin a freisin thula mé a lán daoine rasin éireann agus fiú hála sasan agus áitna díomhrúil le timp na hhorpa agus tá slide an orthú le cúpla seachtain ús. Bhí sé sin agam an sin bhí ceol chuirmán Oasis Tributeach ar an Saturn an sin cool Troy Parish agus cúpla óléis iní sin ar an dhaoinach agus just beag an sickness is tócha beag an tinnis níos móna on radella agus bhí an gá céad fan géad cailse ar an lúniú ó seansar be go méich mé an podcréile a dhéanamh an lá sin. Ach, tar éis cúpla lá for sé agus deir sé bhd níos ar dúirt den éigelam just seans margheall ar an podcréilegus margheall go mín tú ag labhairt chomh minic le a fust seans mag bhfuil sé imithe margheall ar sin chomh mags Beidir níl sam nuair dhéanann tú podcréile agus ní higann tú é seo rilí go dtí go dhéanann tú iirecht an podcréile na rud éigean mar seo oscóir microfón a dhéanú bíonart a bheith ag labhairt le bhd níos mó fuinneamh agus ó bhd níos mó enunciation agus just is tócha le volume níos ordsa freisin agus bíonart labhairt níos ordsa de an ar podcréile agus Beidir ní higann tú é sin agus tá sé géisteach le podcréile ach tá méich tú an seo sa seomra agus mis ag taifniú díircanis bheith tú ag smíanamh Jesus tá an lead seo ag labhairt anord ar fad mar i gcónaí ar an recording níl an fuinneamh céanna i gcónaí má cheapan tosa gúil tú chumach a lán fuinneamh ní bhaach fuinneamh sách má ar an recording Mas rud ag gapan tú tá mé 6 energetic beganín energetic ar an taifeadú ar an recording an sin ar éistin tú siar leis ba tú smíanamh Jesus níléon fuinneamh níléon beocht tíhaiste ónam ar churbe san episód sin sméallar sin a gcónaí caiitú a bheith ag labhairt trosóir de labhairt le lán fuinneamh agus is tócha trí agran na dhéanamh in na seachtaine agus podcréiltí agus físeánna eile dhéanamh le Patreon agus rudí eile ar Learn Irish Online. Beidir mar sin freisin just tar éis cúpla mí ní rá mo gá in an déile leis agus ní rá mo gá in an chuineáil sús leis ach listen ní Bon Jovi mé héin nó Bono nó indan mar sin ag gin World Tours so ní féidirlam a bheith ag gearan agus ag tuairteach. Freisin ní féidirlam a bheith gearan agus ag tuairteach mar tá mé sais blown away chuig an response atá agin ó gléach a churméach cúpla seachtain ó hin agus dúirt mé ledahel má tá aon rud le rágah maidir leis an podcréile cínáit a bhíonn si bhgéisteach leis an podcréile caihan a bhíonn si bhgéisteach consa bhíonn si bhgéisteach agus cían fá a bhíonn si bhgéisteach le Gaeilge Weekly ledahel scríbhaisteach agus ceap me sé Beidir go bhí mud 8 nó 9 riomhfos nó teachtracht. Nu méid céad fan géad cínsa ar an ihre go dtíorcha ceapan ghfuil thart ar trochan nó 50 riomhfos nó teachtarach láginn ó simple an domhan ó dhaoine difriúla agus tá beaganaí nóir orm rilí go bhfuil orm gach ceann a léamh amach agus tá sé sin margheall i mionna gach ceannach go dearan sé gur míle mádas an podcréile dhéanam míle buchas leis an podcréile dhéanam míle buchas le Gaeilge Weekly agus gacrad ar Learn Irish Online agus tá beagnaí nóir ar manis ba sig súil ghfuil méid tuairt mulla dom féin ar feadh leabhar nó carcanóid ar an podcréile seo agus ní bheith géirí ghfuil Gaeilge Weekly mar sin ach just seoid an rudí atá scríofa ag daoine eile agus sibse i gcónaí dearmse ghfuil sibse mar réaltaí an seo mar is féidir lumsa bheith an seo ag taifeadú gach lún gach mórt ach muna bhfuil leon duine géisteacht ní féidirlinn mór an dhéanú agus ní féidirlinn shricú ar níos mó daoine timpeall an domhan agus carú le níos mó daoine timpeall an domhan chun an Gaeilge ólam chun feabhas a chur ar gcuid Gaeilge nó beidir fiú gan a feabhas a chur
a good Gaeilge, just chun níos mó Gaeilge a thuirtó bhunas go mbeidh píosa Gaeilge acu agus agah uair saoil gach lá nó gach seachtain. So, sean plan le in Mailbag Edition. Inneo, tá mé an dul tríd agus léamhach na ríomhphoist agus na teachtarachtaí ar fad a tháinig ó Oileán na hÉireann. Okay? So, bhí lán cían agam ó éireannig timpeall an domhan, so limé gra go méid léamhach na ríomhphoist anneo ó éireannig ach na ríomhphoist a tháinig ó Oileán na hÉireann. An tachtain seo thugan tá mé chun léamhach na ríomhphoist agus na teachtarachtaí ó timpeall an domhan ó Canada ó Austráil ó na Stáit Aontaithe ó Sasanna agus áit na beagnaí eisteacha chomh agus caiimiid dhéanam mar sin mar just tá numar ríomhphoist tá numarcha teachtarachtaí agam agus nach chuil sé chomhcúil agus nach bhfuil mise chomhbuíoch go bhfuil sé mar sin agus go bhfuil an méid sin teachtarachtaí is méid sin grá agam ó dhaoine de friúil a timpeall an domhan. So without further ado, caiimiid tús a chur leis agus an chéad ríomhphoist ní mé rilí chunaí de léamhach in éon ordú beidir tá siad roughly, no more or less, san ordú a tháinig siad isteach so na daoine a cheol isteach ríomhphoist dús. Tá siad dúsach, tá siad beagnaí measca sús agam freisin just an ordú agus flow beagnaí níos deise a thabhairt don fudcréile. So, the first email an chéad ríomhphoist tagann sé ó Greise I Mailbag Edition agus Sharon Greise dighaid slim gur míle mad as na podcréiltaí a dhéanamh gach seachtain mar thosaigh mé an Gaeilge ólam arís cúpla bliain ó hin. Bhí mé géisteach le cup an caifé gach déirdaoin ribh mar an Gaeilge nó orintha bhí mé géisteach nar bhí mé ag súil leis an madra sa forc. Rugúm lá clia mé agus tá mé mo chónaíonn seo freisin is íomhan am an teangacha go leis an Gaeilge, an Spáinis, an Rancíis agus an Itális gur míle mad agus tóg go bogé. Bhí sé tháinig sé seo isteach ribh mutsinis agus ribh a chail mé mocha ach beidir grá is a Greise ribh ré grá mé chun sinis gotha aáil agus grá mé chun mocha a chailú mar tóg go bogé bhí sé sin mar is tóg an cóirla a bhí ará mé ag cuineáil imime insíon an tachtain scate agus mise ag stracail spiúganín is tóg go maidir le mocha agus maidir just le bheith ag mothú go hanis I réit na seachtainna. Grethe gur míle mad grethe géisteach an sin im lá clia. Ní bhaid seans agam le gach ríomhphoist an seo chun beagnaín rá faoin ríomhphoist ach déint méocht ar éonos le mar hamptan sin fiúna rudí beaga tócha tá mis an seo sa Spáin. So nar Sharon Greise orintha bín mé géisteach nar bhín méid siúil leis an madra sa forc nó le cup an caifé ribh mar an Gaeilge, tá mise just an seo imime órasán is sa bhfuil déanam an tafaidú gach seachtain le Gaeilge Weekly chur amach agus ní bhíon mé rilí ag smuoine faoir arís agus an óirí mBéarla nach bhfuil mór an daoine an seo sa bhfuil nó sa Spáin a géisteach. Tá siad sacr dom chun smuoinú go bhfuil daoine just ag leanúint rá lena saoil agus bíonn siad géisteach le mo gcothaon. Gohfuil duine inis im lá clé géisteach le seo, gohfuil duine inis I Hong Kong beidir géisteach le seo tá ríomhphoist agé nó Hong Kong an tachtain seo thugan nar dhéanam mud na ríomhphoist ó timpeall an domhan gohfuil duine an sin agus tá sin mar chuid den lá den gná lá atá duine nó gná seachtain atá duine agus ar nóí tá sé beagnaí dachar chun ceangailt a bheith agan le sin agus chuna sinna hiiscint agus just chuna sinna hiiscint mar gheall ghfuil mise chomhfada ó na daoine a bhí na géisteacht go minic. Ach ríomhphoist eile ó hAon I Mailbag Edition íomhan am an ceanse. A Liam, thosaigh mé ag labhairt Gaeilge le mar chur iníocha ó an go háim nar thosaigh siad ar scoil. Os rud é gur mór an Gaeilge chailsán ó mo léithin na scoile féin, tá mé seachtó cethir. Chlóirí mé ar an Gaeilge do chuoine fásta le múnseir iontacht ar bhanam Honor Kleins. Is í an múnseir is fearr ar dhaoine bín scúine gach bliain chun chlóirú lena ragna. Tháinig mé ar Gaeilge Weekly ar YouTube cúpla mí ó hin, agus ceap mé gur achfainn iontacht bhí ann chun éisteacht agus tomú sa Gaeilge. Carí se le muine níos mó bheith amas mo chuid Gaeilge. Is íomhan am an písa seo. Tá má chóir iníocha ina néagóiris agus thosaigh mé ag seanam Gaeilge Weekly agus éisteacht lo ar dura seáile ón scoil is brálói caríonn sé go mór lo lena gcuid Gaeilge a chur aon rud eile bhúscail sé grá don Gaeilge
ontú mar sin míle buchas leat a líam is lucht leanúna dílas muid an ó clantarf I maille átha clia. An míle buchas leat hain agus a rís just son smuoine faoi sin ghfuil tosa sa chóir le do gcóir in ínacha agus go mbíonn sibh ag éisteacht le céile agus ghfuil tosa ag leanatra agus ag tabhairt an bhrontanas sin atá mar an Gaeilge don chéad glún eile agus do chur in ínacha agus mín siad san ag buint taithneas just tá sé go hianta ar fád agus comh cool agus comh Deacar domsa chun é a chreidún se agus chun é a hiiscint ar éis mission seo sa Spáin beagganín remove se tócha ó gacrod ar siúlará sin éan agus ag leabharsrin Spáin tá ceann an speisialta a gin an seo mar as gach riomhas ó formé ceapam nach chráach beidir ceann amháin a tháinig ó gcuine nachhfuil an mBéarla acu mar a géad cheanga. Agus seans actually nachhfuil ach duine amháin nachhfuil éon ceangailt nó nachhfuil éon athair nó máthair éanach acu. An chuid is mód is daoine géiste leis an budcaile seo is éannig sibh nó a lán daoine beidir ní éannig sibh ach tá máthair nó athair nó seanathair éanach agah so tá ceangailt éigen agah le héireann ach an ceann seo ó Sergio mar dúireann muid arás in éireann. Tá sé sin ina chuneagus actually bhí méid láirt beagganín le Sergio ar an riomhfost I níos seo bhí sais back and forth agin ag láirt faoi cúpla rud. Bín sé sin ag éisteacht I Bord Larga agus teann sé a líam chara. Os rud é gur iar tú uirinn láirt faoine darthaí leis an budcréile, seo é mar scéal. Hat níos ar an budcréile sé cheans ag chuirda chu Spotify, hatan sé lom gur gá leibhéil deachreachta ann, trí cían inis. Déistas tá sé deachradom é seo léh amach mar tá sé scríbhinn bhfuil gan mún, so tá hunna afhrú beagganí. Ach tá sé céad fan géad ceartach just il is so go mór an taithí agam ag léh amach gohfuil gan mún mar ní bhíon méid buint úsáid as gohfuilge na mún. Déist mé leis an gceannaí simplí agus heachna chuí ará sé agrihilm le mínithe I mBéarla ó am gohan an sinna glóir ag an luí tú go raibh tú a choní sa Spáin. Bhí iontas orm mar táimse sa stáid os chuine. Is Spáinneach mise tá a choní in éireann chun é Bord Larga, as sin amach éistem le gach seachtain, agus is matlam orachtáil fé a hathaí sa Spáin, caiid tú cuairt a thuirt ar mar thír hain a Asturias, sin áit nó sais province I dúsceart na Spáine, ceann sin ceantar cheilteacha sa Spáin, éistem a gcónaí leis an leagan níos simplí, so ní bhaid Sergio ag éisteacht le seo ar réanos. Ach go leisce, agus an sin mar bhreathíam muíach éistem leis an Gnáthleagan. So seans go mbeidh Sergio ag éisteacht le seo. Tá sé anna charach domsa ard ar a líam berbú agus bannacht Sergio nuimiún de slenne ó thuirt, just in case. Ach míle buchas Sergio agus bhí sé Aontóg an láirt beagnín leat freisin bhíonn sé láirt as Gaeilge freisin as Spáinis sa riomhfost agus just comh cool ghfuil sais opposition or mirror situations agin is tóca mise mar éireannach I d hir hain an just sa Spáin agus tosa mé hir hain ar as sin éireann agus bhfuil an táirín go bhfuilmuid an seo sa bhíon gábhils fé cuaig agus gur féidir an taistil comhéasca leis an taontas uairpacanéis agus goil se bhhaid níos éasca gcomhpháirtíocht le 5 bliain ó hin 100 bliain ó hin chun taistil timpeall na Eorpa agus freisin chun a bheith inar gcónaí in áit ag an dheifriúil má táimid ag éirí. Malachi I Mailbag Clia Hailím is Misha Malachi ó Glas Nín I Mailbag Clia so Glas an Evan. I think there's tá mé géiste le fudcréile gach seachtain le gábhí an ús river seo bhí mé géiste le lán podcréiltí politicúla. I decided to take a break from politics and tried to learn Irish. I searched around and was impressed with your method. I lead a very busy life at the moment and enjoy the fact that learning Irish and listening to it gives me a break from normal goings on. I need to stop now, but we'll send on more info and feedback at some point. Le mas Malachi, míle buchas as an táma hógáil. Chun a bheith géisteacht le Gaeilge Weekly ach freisin chun an riomhfost sin a cheolú isteach agus bíonn mise mar an ggéana orintanta ag géisteacht le rudaí. nó ag féchann sear na meán ó síalta ar rudaí a bhaine leis an bolíocht agus an sin sear méid Jesus tá
rud éigen ag tastalhain seo tá sus ag tastalhain ar bheit seachtain bháin nó cúpla seachtain agus nuair dhéanaan tú rud éigen. Sais productive a freisin rud éigen a bhaine tú taithna bheas mar hampla domsa agus mis ag fólam na hedálaise faoi láthair nó i gcónaí ag déana bhíocht feabhas a chur ar mar chud Spáinise tá bhád níos mó crack lei sin agus just bíonn tú níos mó ar de thuúbhnas maidir lei sin. Freisin. Padar I Gaeilge mílebuchas Malachi as sin a rís níl seans agam le gach riomhas tan reply mór ort ach rinne mé éireach tan scríomhrás faoi gach duine má tá tú géisteacht agus cheol tú rud éigen chuigam agus rinne mé dearmad é chuirsan episód seo nó rinne mé dearmad chun freigar a thuirtsteid tá an bhrón-armsa agus má tá tú ggéir scríomh a rééis nó rá rinne tú dearmad reply ó thuirt nó é léomh amach le a hell agus léithim mé amach an tachtan seogan é san international version brónam tus andachar mar níl mór an amagam agus tá mé fearfir bhuiach as gaciil a riomhas a bhórme. Padar as Kildara. Hi Liam. First of all, thank you for your podcast. I listen to it religiously every week and I find it's helped me immensely with my Irish. Thank you, Padar, for engaging and for making the effort. As my driving instructor said to me the day I passed my test, Liam, you did the work, don't thank me. I find myself thinking more about Irish and even thinking in Irish sometimes. I found your podcast around a year ago after reading an Irish history book and deciding that Gaeilge should be a bigger part of my life. I'm still nowhere near where I'd like to be. Very few people are, Padar. Not be bored of sin. But definitely have found myself getting a lot better. The last month or so I've started to listen to just the Irish version and pick up an awful lot of it, then going back to the hAon Simplí and getting the actual translation, live in Kildare, commute all over the country and listen when I'm in the car every week. Your podcast and Duolingo are the only things I use for my Irish and I really feel like I'm slowly getting better. I try martial arts 5 nights a week and very busy with college stuff, but after that I'll definitely be investigating some more of your LIO content when I have more time. Thanks so much for the hard work and note that it does make a difference. Gur míle maith, Padar, gur míle maith féin seans go mbeidh tú a géisteacht leis an leagan seo sin fud Gaeilge. So a rís de scéalta beagas íblam na scéalta sin ag taistil agus ag tamáint timpeall na tíre agus go mbíonn tú a géisteacht leis an seo. Padar agus go mbíonn tú a géisteacht Pedro moille seachtain bháin, bloglia seachtain eile, slígach seachtain eile agus gnáir leat le gacrad maidir leis an ollscoil maidir le jiu-jitsu freisin. Bín mé dhearthar ag déanamh an jiu-jitsu agus tá brown belt aige. Tá sé ina chonaí an sin na hall I Bali in Indonesia faoi láthair agus bín sé ag tréinál go minic hall an sin, so tásúil am ghfuil tusa ag buint fíor taithne bheas an jiu-jitsu freisin Padar agus gur míle maith as a bheith géisteacht gach seachtain donna ward as Port Larga. Nóta beag, Jigwich Liam, nóta beag le labhairt faoin muid taitnamh bhfuil mé buint as de chósa ar leanúint, so tá donna Portach hall an sin ar leanúint agus tá ceann dar gcomharsaí aige. Is mór an nóirm ghfuil mé beag nach 5 bliana sa 50 donna tá sé sin cearclór. Níl sé ag labhairt faoin nóir a bheith ar maidir le bheith an is sin. Agus tá levéil Gaeilge an a lag, so ceapan nuair déann sé ghfuil nóire ar tá sé ag labhairt níos mó ghfuil a chuid Gaeilge lag níos mó na inrad eile. Ach ar éon nábí bortha faoi a bheith 55 donna ach freisin nábí bortha maidir le a bheith an a lag sa Gaeilge ó gacrad atá scríomhfad an seo na cheapan ghfuil de levéil lag ar churbe. Ach tá ag feabhasú an scéal de réir chéile, that's the attitude. Éisteacht le géiste le de fud Gaeilge agus trí de chósa dhéanamh éibriam mar psychotherapist nó hícatherapór as Gaeilge I dró mhór chun é Fort Larga agus sin an áit actually ar an tobáis de éitiilte an tachtain caite nach raibh an a bhrónach ceapan grá sin sin ar éanos. Agus tá ag buint an taithne bheits de chuid smuintí falsúnachta as philosophical thoughts ar de podcrailtaí is Janie maidir le brína bathe sean cheisteanna ascocha, existential questions, agus rudaí ó bhfuilú to slow things down. Gurmad a Liam, bailú ar an obair smis le meas donna war donna gur míle mad agus tá sealt teachar rilí an rud aigen sa friúil rás gur míle mad mar níl sagam cabbí ceart an rá scríb mé rud aigen chuig donna ar éanos nó ceapan gur scríb mé rud aigen chuig donna agus chuig gach duine
bhfuil méid léamh amach a riomhfost inneo so míle buchas don agus gnáir leat le gacrad hí san sin I Bort Lorg agus gur míle mad agus bheith ag taú le leanúint marall ghfuil sibh sé géiste gach seachtain is féidir lomsa níos mó rudaí chorthú agus níos mó rudaí dhéanamh le camera níos fearr le mic níos fearr agus just chun níos mó am a chathú ar na podcréiltaí ónas go mbeidh an production value wad níos fearr ónas go mbeidh níos mó daoine an feabhas a chur ar a gcuid Gaeilge timpeall on down. So, a very quick interruption to the podcast. I'm sorry, I haven't done an interruption or an ad to the podcast in months, but this will be something that'll be exciting for you guys and applicable to you guys, or the vast majority of you anyway. From the 27th of November until the 30th of November, that is the Thursday until the Sunday of Black Friday weekend, all Learn Irish Online courses are 50% off. Every single one of them is half price. No catch, no sign up, no contracts, nothing like that. The 7-week level up course, which all year has been €120, is now €60 if you're listening from the 27th until the 30th. The bun course down from 80 to 40 during the Black Friday sale, which is the only sale we ever do during the year, and it's going to be the same for 2026. The first sale of the year we'll do in 2026 will be in November. It will be for Black Friday. It's the only time we ever do reductions or do a sale over on the website. So learnirishonline.com, where it's a present for someone else. And if you want to organize Christmas Day email delivery, we can help with that at no extra cost. Just send us an email and we'll organize that for you. So it appears in someone's inbox at 9 a.m. or 10 a.m. Look like Santa has delivered it on Christmas morning. Or if you're buying something for yourself, and even if you're thinking, I probably don't have the time to use it yet, they're lifetime access. Even if you're not going to get around to opening the course for another 6 months or a year, this is your chance to get them 50% off. November 27th until Sunday the 30th inclusive, so including those 2 days. Any questions, give us an email at liam.learnirishonline@gmail.com. Anyway, arás week on podcréile. Tagan an chéadrí fostella ó Anya I moille clia. Hi Liam. Tá nóir orm, lá nóire inneo. A go gcónaíonn ar bhín daoine leabhart san Gaeilge bí nóir ar tá nóir orm nach chuin mé níos fearr madra leis an Gaeilge nó nach chuil level níos fearr am. Ag stiga mé sin nach ná bí bord, tá cearclór. A rud a sábhatí ná go bhfuil tú ag déanúireach tá nóir níos fearr agus go bhfuil tú ag buint úsáid éigean nó tardra éigean as an Gaeilge gach lá. Tá nóir orm nach bhfuil Gaeilge á leabhart agam. Agus mar sinne, thosaí mé ag fólam na gábhlín go le anis gábhlín go le ó hin. Is éarnach mé rugó agus tógum lá clia mé, sílam gohfuil sé níos éasca an Gaeilge ólam inneo, mar a bhíoch fadó cínse tá mé céad fan géad ar choin sin leat an sin aine. Sílam géim raon technoliacht nó aimsí ról mór I thuras chun an Gaeilge ólam. Bhí sé dechar tagháil I dhéanamh le daoine ribh seo scéal anna difriúil a bhí an tá orm gohfuil an hidrolín foglar.caí apnachsú le Learn Irish Online gur mína mad aine agus má fón póca agam. Sin iad rins cúisina a bhfuil méid fólam Gaeilge ríis ní leabhar móálar ach má fón póca. Tá sé an áisiúil agus tá sé bhád níos éasca mar gheall ar na gléisan in bhaimse anis. Tá mé just ag swaoinmh brónam tá sais intrusive thought agam anis. Saolaí muna rán na riomhfost seo fear agus just tá gach riomhfost an seo scríomh amsa. Cécómh níl sam cad é an focail ar sin cécómh sa self-praising a bheith sé sin nó cécómh narcissistic a bheith sé sin. Ach tá sé scríomh le fear chuine agus gach riomhfost a bhfuil mé nó gach teachtacht ó bhfuil méid léamh amach an jog tagann sé ó fear éistóir nó fear chuine nó fear seolaí fust ar éos agus tháinig sé isteach I my inbox ag just I méid soin of Jesus. Cín se goil sé sin déanta ag duine aigen. Is málam de fotgréile mar laíonn tú níos muile anna dearfach agus de funineh níos fearr ná ar podcréil eile tá buíoch as daoinnig sú lása ag immer tróil tábhaach in abhíoáin ar danga gur mína mad. Aine tá sé sin códeas agus gur míle mad as a bheith géisteach agus freisin as an am a thógáil chun an riomhfost sin a scríomh agus. Chomh cool. Gohfuil tú tar éis fileráisir an Gaeilge agus ag déanamh ag fólam agus bíon lá daoine géisteacht im lá clia. Is tó caníal mór an iontas lei sin tá níos mó Gaeilgóirí im lá clia nó an aon áit eile ar dam nó an aon chathair eile ar an dam. Tá níos mó caintear Gaeilge an sin im lá clia nó mar tá
i gcuidóir mar hampla nó charrua nó churcha gcuimhne nó éonáit mar sin just mar eagúil sé a bhád níos mó. Ach áit é gan eile freisin a bhíon an Gaeilge ag dul chun cíne leitheanta seo sin i dúsgart na hÉireann agus bíon hAon ag scríomh agus ag éisteacht gach seachtain ó hAon a liam is mis hAon as chunna hAon. Tá ag éisteacht le leanúint le gcéite níos mó tá an Gaeilge ola eile feicáil níos an seo sa bheith sé deachardm é libhamach ach tá ag éisteacht le leanúint níos mó ná 2 bhliain anús. Bhí méid déanúireacht tá Gaeilge ólam agus bhí mé ar bís nar tháinig mé ar leo mar sprálam podchrailtaí agus á bríonn siad go málam agus me sé gré ag siúla an madra nó ag gobar faoin spéir. Thosaigh mé leis an agran níos simplí agus éisteacht inis, tá ag éisteacht leis an agran níos líofa is íbhalam sorry interruption seo ón ach is íbhalam nar a dearan daoine sinlam gur thosaigh siad beidir le leagan amháin agus san sin tá siad ag éisteacht le leagan níos deacra mar tá spáinnn sé sin an progress, tá spáinnn sé sin an dul chun cín atá déanta ag daoine. Nis tá ag éisteacht leis an leagan níos líofa comá le glór podchrailtaí eile as Gaeilge deitsil méid sin is tá déanta inniu agus níor áirc méid ach ar chlór Gaeilge ar deitsil beidir go gceart go méid an riomhos seo actually ar an bodcraile tachtan seogan mar tá sé scríomh ón na Stáit Aontaithe ach ón tá tú sa ceann seo sa ceann náisiúnta is dócha sa Domestic Edition gen fodcraile nó Mailbag Edition gur mí amad as an ábhar go léir agus as an content go léir óhan gur mí amad tú haon agus tásúlam gur gachrod go má arás an sin sa Stáit Aontaithe ar de thuras. Ok, cúpla ceann eile rih chreithníimiid inne. Seán agus bíon Seán ag scríomh go minic chuigim ar an Patreon agus is ball é Seán le cúpla bliain nús ceapam ar Patreon agus bíon sesin ag éisteacht i Tibrid óran. Go sé crack a léim, bhí mé géisteacht le Gaeilge Weekly dearcanis agus dúirt mé go seolthainn teachtarcht is teach chuigad. Rinne mé iirecht an riomhas de scríomh gan foglar.gaí, changlin.gaí is riile úsáid so tom cínta go maiid botú nán tá sé sin céad fan géad cearcadóir seán nábí bortha faoi sin. Is íbhalam Gaeilge Weekly agus níl mór an botún ar churbet an Gaeilge anha. Is íbhalam Gaeilge Weekly agus de chósaí ar an bailíocht omlan. Bhí siad anna charach domsa le cúpla mí inús, chhlaach mé bailíocht ar Patreon, beidir seachtain nó cho ina dhé Gaeilge Weekly a chlustáil den chéad ór. Is as cildára mé a chanis tam i mo chónaí i Tibrid. Bhí sim agam a gcónaí leis an teanga agus gacra do bhainean leithi a chosaigh méid fóla a gceart 2 bhliain ó hin nar thosaigh mhaachs an Gaelscoil áitiúil agus buaitlam a bheith inán caint a chuineáil sús agus córa a chuineáil leanúint agus an scoil in Gaeilge. Ba mílam an Gaeilge óla a gcónaí so cheap méid tá sé sin nó tá sé seo ma yes agus tá ma yes tagtha. Is cinnte go bhfuil méid fiabhasú ach tá bóthar fada amach róm sa fós. Agus míle buchas as ma cheist an léig raggartí ó am go ham bín Seán ag seola beidir cúpla ceisteisteach ar Patreon agus tá mé neart agus lánsásta chun carú léon duine a bhín ceistan acu maidir leis an content nó beidir mad fiú just le rudaí a hagan an ísnar bhín siad san ag déanú a gcuid staidir hain ar an Gaeilge. Le gachdá chuí Seán. Ok, Seán gur míle mad tá ní mé hon de slинne a léomh amach mar rís just in case níl daoine géiréis sin ach tá slinne an a cool agus is tócha go dagan sé as an idála a gorénos míle buchas Seán agus gur míle mad as bheith taú léon hálan sin ar Patreon mar ealar sin ar is bíon mé an Gaeilge Weekly a churmach siar an easca gach seachtain agus carú le níos mó daoine. So gur míle mad Seán tásúil am ghfuil gacrad go má lása hálan sin i Tibrid. Margus drutha dátha. Is mis a ban ar scór speisialta idir lúbidíon sin so tócha grál margus ag obair mar speisialta. Tá mé listen to this, tá mé 87 bliana díos. Wow, tá sé sin anha. Margus gur fairplayis chóirgus tásúlan go mai misin an sreicú ar 87 agus gur míle mad fós ag gní sin agus ní mé ggéirí a bheith chuna sending nó éonrad an seo Jeremy seo le alán meas agus le tá mé ggéirí bheith béach agus gachar deile ach
tá sé go hinnta go gní sin gohfuil tú fós ag leir gomach ólas agus gohfuil tú fós gurí rudí nua a ólam agus tá an más a go mirt mar ealar sin. Agus ceapan mé gur mór an trú é nach níonhuiid níos mó iirecht an Gaeilge chuneal sús. Tá anna agla rih botún is socha tá anna agla agam, dearann si rih botún a dhéanam fós. Carry Google Translate lom le seo a scríomh leis an riomhfrost seo a scríomh as astrathe dátha mé gur mBéarla leanúint ní léon agla ormsa ag fólam latsa agus is mátha mé margus gur mBéarla agus mar dúirt mé fair play goit as a bheith ag fólam as a bheith ag tá sam go sé deachoranta le daoine beidir ón chlún sin hon a bheith ag géanamh interactions lenar gantain mar alghfuil gachra déir líon agus orintanta beidir ní bhíon mé haon roha maidir le a bheith míú ní ceapa mis ó táis ag gachtainna cén chuig gur féidir le sinú sús ar Instagram nó Patreon nó Spotify ach tá sé dachar le lá daoine so rís dí mé gur bheith condescending nó hinrad mar sin margus ach míle buchas as a bheith i chuneal sús gachra do maidir leis an Gaeilge as bheith éisteacht agus as bheith scríomh isteacht tásúlam go gacrad go latsa an sin in rithid átha. April im lá clías mis April tá mi choní im lá clia tá burt pástam as bhhalam cabhar hortsló lena Cuid Gaeilge bhí sé seo rud é gan na tháinig a níos ríis na riomhfost daoine agus tuismothirí ag géirí cabhrú is tócha lena Cuid páistí maidir leis an Gaeilge agus go háirí mar thulamid ribh seo sa fud creile daoine le páisteach sa Gaeilscoil. Mar sin éistim na de fud creile gach seachtain chun feabhas chur ar na Gaeilge héin gur mBéarla April gur mBéarla dú haon tá sulam gúil gacrad go hálan sin im lá clia agus gur mBéarla as bheith scríomhaisteach. Agus ceapam nach bhfuilach ó nó tá dhá ceann eile agus tá mé géirí a beidir an ceannas fearr a chuneal nó an ceannas fearlam a chuneal go dtí an 0. So Jason as lim na cartán ceann seo go hinnta freisin. Díhuiit lim is mis Jason agus is as chunnaí limní mé fair play Jason rinne mé chuid staidir agus bhain mé chéimeach in ollscoil limní idir gábhils thugteig agus gábhils fédó. Is mis Jason agus is as chunnaí limní mé rinne mé staidir an Gaeilge sa scoil cosú le lá daoine ach stop mé á labhairt nar dag mé scoil. Le Janie chreitní mé PhD in mathematics agus tá níos mó am siar. Chric mé an cinú an Gaeilge am ríis, déic mé ar de hAon ar TikTok agus bhfuil mé le learnirishonline.com. Chreitní mé the 7-week level up course gur mí amad, Jason agus tásúlam gráise go má. Agus creidrim go raibh mo chuid Gaeilge níos breise ar ghfuil mo chuid Gaeilge níos breise is ná mar bhí rih an chóirsa. Míle buchas lei sin. I'm sin teanglann agus gramdor an na tábhachtach agus dóla mé futhú wetse. Thosaitheoirí mé dúchláin in dhearan na saona chun leabhar Gaeilge a léamh le Listen Up Irish an bhblionn se thugann buatlam feabhas a chur ar muiscil na béile nó muiscil na labhartha in Gaeilge daim si mé go raibh sé tábhachtach marcanna a bheith agat agus tá ag fólam teanga tá sé an nás Jason tá ceartad le cúna dé ba mé ábalta feabhas a chur ar mar Cuid Gaeilge gábhils fé sé agus gurmad a ríis as de chabhar le mo oras le dealghuaí Jason gur mBéarla agus ríis. Tá sé an dechar an rá aon rud a rá leat nachfuil rá ag mo hána féin ar an bodcréileach just tá mé cóhbuíoch agus cóhbuíoch agus an riomhfos séad agus as beaggan aon siad a scéal a réon slum agus is mór an privilege dumsa Jason hon a bheith an síon seo agus beaggan aon siad a scéal a léomh maidir le a héal haon agus d'aistear leis an Gaeilge agus ghfuil mise mar chuid bheag siad a héal gach seachtain. An ceann dearnach síomh le an ceanse. Ristart nó Richard as condinimi. A liam a chur. Smisher Ristart, form your as condinimi. Tá mé blian amháin is lech céad díos so chuigus a hain, nuair dag mé an meánscoil, níor smuoine mé riomh ar an deangaríis. I gan cúpla mí, ba mé ráisiigh fólam Gaeilge le gábh líon anús, fair play gut Richard. Tá burt dégur agam agus thus méid fólam chun cabhar a thuirtsdómh acanis tá méid cinál gafa leis an Gaeilge even le bheith sin so thosí tú beidir chun just beaggadín Gaeilge ólam ar start achan sin tá thosa níos gafa leis ná mar atá an báistí. Ar dús tá sin go hinntaach ar dús thosí méid le ceachtainna a bhí séarneasca acanis is ball méid ar Patreon. Comála sin bín mé géisteach le radio na Gaeltachta nó podchrailtí as Gaeilge gcónaí ní bhín rud ar bit as mBéarla an radio. Cé áit? Tá sé granver tá dúirt mé ar an budcréile caihan
céanáit agus conas freisin so during sé céanáit sais céanáit a bhí mé éisteacht. Tá sé granmhar mar dúirt tú san agrán déarnach is cum mátá tú an áit le drána canéan nó hús sa Himalayas. Agus bhí mé an sin ag éisteacht leis an agran sin agus mise hús sa Himalayas. So bhí ristart ag éisteacht le sin agus sé sin hús na Himalayas níl samna arhras nó cean eile an sin in Nepal. So what are the chances mar a dearfa? Bhí an tá deargar mar bhí méid sin turas mór ar chluúsrothair in Nepal. Tá sé sin comhcúil agus tá íomhá ionta gagamanis I mé cheann agus ceap actually gur cheol tú hAon ó pitcher chuigim freisin leis an riomhas seo ristart so gurmáda sin ach rá sin éarnis. Conna sa bhí méid éisteacht de gná nuair atá méid tamáins an tarachor arís is formaíor ristart nó sa chhlústáin nó ar siúlóid le a chhlúsáin bí méid éisteacht le rud éigen as Gaeilge agus is éistearíis an rud is fearlam le gach más ristart gur míle mád bhain mé soir taitnamh as sin níl sam ar sin marial as the Himalayas nó an íomhá tágam agus tosa géisteacht I de tarchóir tá sé sin gohéntaach ar fád agus sin an riomhas dearnach agam arís bás rud é gur cheol tú rud éigen ó éireann agus níor le mé amach é le a hell seol rud éigen chuigim a just aber am rinn tú dearmad chun le cheann haon a léomhach agus an sin léiche mé amach an tatan se thugan é nuair bhaid mé ag léomhach na cían ó Astráil ó Canada ó Hong Kong na Stáitíntia London agus timpeall an dán ach honestly guys míle buics tá sé sin comhcúil agus tásúla agam gur bhain sibse taitnamh as sin agus a bheith ag fáil amachchas tó go céaláit agus codas a bhíon daoine ag éisteacht leis an seo timpeall an dán míle buics le gach den a thógantám chun scríomh isteach agus ilmuid ach leathmhealach an sin tá a lán riomhfosteile agén chun seacht an teachtain se thugan ar an Mailbag Around the World, Rest of the World nó International Edition an teachtain se thugan. Sinné, guys, le a hell. Buin taitnamh as an teachtain, tóg go bogé de cínse go mbeidh sibh an cúpla nóid nó cúpla óir just a thógáil dit chéon gan mór an rudaí dhéanamh gan a bheith Goldbergs just an taitnamh a bhaint as an saoil agus buin taitnamh as an deir seachtainna freisin. Le raibh libh arís an teachtain se thugan le haigh Mailbag Edition Cuid gur míle mágaí, slán agus beannacht.